Alaikum. Video ibá óiye de somazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé de. Social media hoóde ibá óiye de yahón foicá fuainde, fuaindólla bóli ekkán noiya jinis, ekkán noiya duniya. Ítara bicí fosón goré de jinis ibá. Baf maye sáfe añáráttu bicí zoruri ki hoilé, toi ére bout dilla noiya torika ókkol, noiya technology ókkol asé, ínoré hondilla estemal gorá foré yían añáráttu zanon sá, cíkon sá. Baade fuainde toi estemal goré de endilla bout kissú asé. Toi yían zodi añára zanilé fuaingínoré modot gorí faijjum. Baade online or mazé kissú noóibolla añára ítararé hefazot gorí rakí faijjum. Aijja añára onoráre toi bout dilla social media ókkol asé de, ínor babote hoói daháiyum, baade ín hondilla ham goré, ki ki goré de yían buzái diyum. Social media hoóde ki? Social media hoóde website ókkol, online or mazé kúli fari de endilla website otóba apps añára download goré de, ei jinis ín. Ei jinis ín ye añára oinno manúic ókkol loiyóre hotá hoi faijjum, sai faijjum. Toi añáráttu zodi kissú tuli dito mone hoilé tuli di faijjum, ar zonore share goitto mone hoilé share gorí faijjum. Ín mesal hoó hoilé ki hoilé Facebook, WhatsApp, YouTube, Snapchat, TikTok, Instagram, baade games, and bout dilla jinis ókkol asé. Toi hoicca fuainde otóba gura fuainde, toi ére media ére platform or mazé ítara bicí ínoré estemal goríbolla ítarattu bicí fosón goré. Toi baf maye sáfe añáráttu bicí zana foribó de ki hoilé ítara ín hondilla goré, hondilla bana. Toi yían añáráttu zanibólla bicí zoruri. Toi ére bout dilla torika ókkol asé, manúic ókkol social media ínoré estemal goré de. Online profiles. Online or mazé añára account uggwá kúlile, ze hono social media app ók, ítaraye onoráre toi profile ibá ítaraye account banaibálla onorár nam fusár goríbo, onorár email address fusár goríbo, zormo din, hon tarika, hon mac, hon dinor mazé óiye de yían. Toi baade onorá ki ki fosón goró ín, baade onorár photo ín magibo. Fuañijja ókkolore, toi fuañijja ókkol banai fare. Toi ín apps ínoré estemal goríyere onorá oinno manúic ókkol loiyóre ódode apps ínor mazé fuañijja ói fare. Mani onorá fuañijja ókkolore fusár gorí faro, toi otóba góror gucí ítarare, otóba hamor mazé hamor fuañijja, toi otóba fuainde óile fuainde, iskulor mazé fuañijja ókkol, otóba bere no sine de manúic ín loi uddúa app ínor mazé fuañijja ói zagói fare. Toi manúic ókkole ínoré honte estemal goré hoilé ítara noiya manúic ókkol, noiya fuañijja ókkol tuaiti, otóba ítarar loiyóre egana gucí óibolla, otóba fuañijja óibolla, toi ítara ínoré estemal goré. Toi messaging chat, mani hotá hoi fare leki lekiyóre. Toi yahón ítaraye ítarar smartphone ókkolore estemal gorí, toi manúic ókkole ar zonoré message di farai fare. Toi Facebook or mazé zodi mesal hoilé Facebook Messenger asé, WhatsApp asé, hotá di fare, message di fare, photo di farai fare, iMessages ín fare. Ín óiye de añára dure dare asé de egana gucí ókkol loiyó hotá hoi fare, kintu oinno fuañijja, oinno no sine de ítarare uddúa internet or uore ín estemal goríyore hotá hoi fare. Photo, video ókkolore ar zonore di fare. Toi yahón ín social media platform bicí saiye, toi ítarare ki gorí fare hoilé photo ókkol tuli di fare, otóba video ókkol, otóba yahón hon ódde ínore live goríyore, live video goríyore, toi duniya gagura di farai fare. Toi ín no sine de manúic ókkol ikká yó zai fare, otóba bana toi yahón góror manúic ókkolore be daháito mone hoó. Ei endilla óiyore rakíle yó, toi ére privacy setting óiyore asé, ére zodi zaiyore honnúaye sai faribó. Hodún no zane de íne video ókkol tuli di felaile duniya gagura manúic ókkole sai fare. Endilla yó gorí fare, otóba manúic ibábe sai faribó de endilla yó gorí fare. Toi manúic ókkolottu ódode vlog óiyore asé, ítara randa ókkol tuli de de ín, ítara beraito za de, e zaga ókkolor mazé deké de, endilla ókkol yó asé. Toi ére ítara ki goré hoilé video, baitta baitta video ókkol banaiyére, toi video fottí hátta hátta tuli de, toi ínoré YouTube or mazé otóba TikTok or mazé tuli de de, video banai banai tuli de de, ín yó asé. Joining groups hoó de, toi fuañijja ókkol, fañs zon ók, 10 zon ók, otóba WhatsApp or mazé óile group ókkol banai fare. Toi endilla bout kissú apps ókkol asé de, e groups ókkol banai banai táki fare. Ki, manúic ókkole ére gole, toi baade like gore, Facebook or mazé óile ítara follow gori fare, oinno ar endilla tui fosón gore de ínoré, toi baade area ére ki ki tuli diye ín bekkún sai fare, toi ére group yíanor mazé asé de manúic ókkol loi ére hotá hoi fare, endilla gori ére yó gori fare. Arekkán óiye de playing games, game kéla de ín. Toi bout fuain ókkol otóba hucca hucca fuain de ére online site or mazé zaiyére game ókkol kéla. Ekzon háillaga kéla, otóba ítara fuañijja ókkol loi hotá hoiyére kéla. Kintu hodún app ókkol óiye de mana, ítara thiañ diya no fore. Thiañ diya no fore de sáfe ére bout kissú advertisement ókkol aiyé, ítara jinis ókkolore kinibálla, otóba bout kissú jinis ókkolore ére dahá kinibálla ín tin asé game or mazé. Beci cúkuriya video ibáre saiyó de yíanolla. Meherbani goriyére onora fuañijja ókkolore, góror manúic ókkolore daháiyo. Beci cúkuriya. Assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreters today. Thank you to Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This project is funded in part through a City of Milwaukee grant of Federal Community Development Funds.